Tswv Yexus hais tias, I come quickly, I will bring reward with me. Yog li ntawd nws yuav nqa nqi zog los rau nej txhua tus. Nej tau ntau tug qhov no, nej pom coob npaum li no tab sis ntau tug qhov no lawv tuav hauj lwm ntau tshaj peb teg. Lawv tuav hauj lwm ntau tshaj peb teg nyob rau hauv lawv lub neej kws ua hauj lwm hauv lub tshawj qhov no. Kuv muab ob peb tug coj los ua yam ntxwv li no hais tias, nej pom li kev txog rau Txooj Vam, nws yog tus tos qhua nraud thiab, ntau zaug nws kuj mus tsav vees thiab, tab sis nws yog tus kws tu peb lub nyom no, peb lub yaj no mas, tu du dais no mas khaws nroj khaws tsuag txhua fab, yog kev txog rau Txooj Vam. Kuv tuaj ua hauj lwm qhov no kuv pom hais tias nws tsav lub vees nres kiag tim xwb, khe lawv tag mas nws lub caij break mas nws tsis los tom tsev, nws los tu yaj no tag, nws txog tag nws mam rov qab mus hauj lwm. There's no such a man. Es muaj ib qho dedication loj npaum li no. Yog li qhov no yog qhov zoo kawg nkaus. Ua tsaug rau nej cov thawj coj txhua txhua tus kws nej hlub peb pawg ntseeg fawj xwb Hmoob, es nej take lub time, es nej siv lub caij lub nyoog los rau peb. Es nej pom li no ntau tug qhov no es yog peb cov thawj coj es lawv muaj lub siab lub ntsws kws hlub peb pawg ntseeg, hlub peb pawg ntseeg fawj xwb Hmoob, hlub Vajtswv tej dej tej num. Es yog li ntawd, peb ua tsaug rau nej txhua tus tib si, es Vajtswv foom koob hmoov rau nej, es cov ntseeg nej give a hand rau lawv yog.